Podría ser gallego, no sentido máis peyorativo del término. Rajoy. Es gallego. Lo digo con una gallegada y no sé muy bien qué me respondió, sinceramente. La estupidez provincial, la evidencia de que en este país se ha fragmentado la inteligencia, pero del cero al cero, bueno, pues reaccionó en esa manera pueblerina a que se acostumbra a reaccionar en España cuando alguien dice algo de un modo natural. Mire, la soberbia de la señora Díez solamente es alcanzada por la suya, señor Espada. Yo ya he dicho en un minuto solamente, a usted se ha tomado 4 para seguir ofendiendo y descalificando, por otra parte, y he dicho lo que pensaba. Me parece un síntoma de muy poca inteligencia por parte de la señora Díez, también de usted, por cierto, en este caso. Y cuando uno, como usted dice, anecdóticamente se equivoca y mete la pata y no dice lo que quiere decir, al día siguiente no cuesta absolutamente nada decir, bueno, oigan, yo en realidad quise decir tal cosa, no me malinterpreten, nunca quise ofender a los gallegos. No solamente no hace eso, No. sino que ahora dice que tienen todos los gallegos, No. todos. ¿Usted ha visto todos los medios de comunicación No. en Galicia? ¿Los ha leído usted? Yo no. A los que usted ha llamado ignorantes, cantonales. Arcadio Espada dice que todos los partidos gallegos, que todos los periódicos son ignorantes, estúpidos, cantonales, aldeanos y pueblerinos. Pero Fantástico.